Balongi balongata nunu bosi bikela bakulamba midimbi ya Licom TV tujo nankawa kwinun kwitut muluuta mumbu ya chowa munowa mwesi bwa kwa kwisamboka abitatala kuikwa kuhala kwa maatu mitut mwabowa tuja kasum katam Eric Lungumenja iwende ni fatula binjiji mkwini kwa ha jami besi na jinyo chow ni byose bituyikulo mwabowa ibi bilongolola kuje alibuka sagabambi nanka lelo katwa kwisamka yetu to tujini ban bangand batu bakulu bombo mungenya batania kutu ya ikwe mutulu alal bicha bwane bufuka bucha luang luang nanka wa lelo wa tuikwakoka ba bala batel mwabo tujini tata manjo silunga tuji ni tata Jessica Lokalombo tuji kabi ni tata Faustin Mulaja nanka tut boss tutal mushind kaya wiyiji bakulu haba tut boss hamwa ni bwa kuikwala bula kungongo ituta itwike itwike na ya mwabono. Tuma fayoka kofaka tata babinu lejne ya tuni tata Faustin Mulaja tuje ni tata Jessica Lo Kalombo tuni tata Manjos Ilunga tatu ya yoka yaka kofaka amna binu ambila ku bivwebelesi yo wa benwit kwa dogo je Eric Ilunga Meja alibuka sagabambya i bitulongo lwelebi bwanye twibihika bibobu tutal mushindo kuibichi junior chow ijijam nanka kuduhal kwa tuta kutang mwisambu itutu alel chibunj chambu ya chowa ya chenchifu bitu bivula byakaja bimweko ni mes bivulu kabi chishok bwabin ilulu kokulwa kuhala lutumwa kwa nkumba ntutu boss nikutala mushindu kaya wa kwalabula lukonka lwino lolno nanka lwakuhala aluni lukona walebola twangata tata Jessica Lokalombo wita wafaka kumwani mulum nubatalika yena mbuya chowa ya wendufu lwila muleng ya wendufu kutal kwibu kwa kuhal tijala baz bwanea kuitutukufu ichini. Ah, tatu journaliste wafwaka mima Benjamin Kalombo Jessica kutalu kuitut kwa neya lwilwe nendu hing hanyim bendendu kumuhingisha hanyim itut kayet bwal tut bikal ni conscience wane kunok kuitut tulong makan bibi bios tubi dénoncer ni tukamushindo kuchanger tuli mwa kuchanger kakwini uri mwa kuiba kuitulongolwela teng tut kayet antuka ni volonté wa kulongolola afok tata ikwa kwa kwa kuhala. Amen. Nanka tuhita kujitata manjo silunga tatu manjosa bwibu atatal kuitut atatala mbuya cholelo est-ce que uchijan mwaka je kuhalecha kuje jishintuluka han bon mungu tala peut-être bwa kutala kutetu ni kufwanyikisha ni bikondo bikwabo par exemple bili mwa kumwe bune kulok ma mu bituhu bikwabo bitu byenzi bune bihingwa kunyima me mu bituhu bikwabo bitana bilong ne mbiyo ko hal parce que bu hatul bashika ta hum tal mbibe bam mu di bati boful kasaka benen ben ben dakano mseke sur ce plan là tout ba yoko hal bal bati boful bon ka baka tout tatal bi mo kal bu infrastructure peut-être économique et consort bon tout mo tal peut-être ne bien ben ben bi hingom kunyim bi di mo ku kala ni raison ka handi lo long ne ya bi kalnak parce que bi ka kamne ya mututuha mututuha mubipapu mubipapu bitu byosa biteka mwa ebibi lolong kumweka kwa kuikwa kuhala anbi mweka kumweka kwa kuhinga mwa kushikunyima mais nan manyigneya mutu ni mutu bumude bineya mu mutu wosu mutu fukil mawejo mundu mwindi mudi akal chitan chachi musakneya haikuhal kamu akal chitcha kuhinga mkunyima to me bidi mwa kweze gneya mu kuteka kwa ma facteur ham wa kumuni mwa kuikweni kuhala ulong combinaison uri mwa kukutapakanya byenzi bune uri mumwe bune ya ukuhihi ngomwa hanyuma mudebi mubatamu imudebi usini bwa miso gituta parce que miso gituta iya ikuhala avec bilolong bat bibi yanze ne bilolong bat kabini biende bilengel. Donc bidi bidi reflete kaba mu misoka amu mweke ne misoka lolongo buneya ende ndi hingo mkunyima ichi nachi mais buna dimanyika mimi bwaneya batu butudi nabudan bwa kulonga fort bwali buhatuka tubisamne nubatali bishi seke tuli mukachi mwa pose diagnostic ya tukamneya tuli mwa kufundi bwankai budi mwakuna anyi budi mwakuaplike bwaneya chili mukachi wacha lubelalo bimana. Mais afa tata manjo silunga i janja ji jakuhala nanka tu an lukongo lumulumwola kuji tata Faustin Mlage, tata Faustin mahat bitu jamenda mafu tudal tulemne ya buya chowlelo kachin mwakaje kuhal mutalo bie bwalo bwenyi bichibichi. Wito wa tata junior chowa bwa kwitwa kok lya lelowa bwa tubukili bulabu tubukili chibuji tata junior cho ibi amajili kumes chibuji chitut ichuf mu complicité wa balombodi bituta ni tut bin chibuji balombodi ni michimi ibiha tut biet bin chibuji ni michimi ibiha balombodi bazuha tut biet tuzu bubikal bwane bantu ba comprendre bwane musoko yi. Kuzu wakwala lukubinyi. Kuzu kwala luka ujimanyika responsabilité jinaya balombodi bitu mbul matadi tutu wajitungu dia Kongo ujide responsabilité wa kuibaka ujide responsabilité wa kushindikisha ko banta bajini michimi hwa bwa kuibaka me ikal bantaba bikali michimi hwa bwa kuibaka me kabai bi bashindiki chubunzi ka chi yoku hala chi hin ko nyim chosho sheka da bu ftati jeskalo bale da bu ftati lugman jos bale. Donc responsabilité ina idi partager gouvernement ni tuta bin chibuj kabin bank mangine tu chibuj cha buya cho wichi tut ni badi mwa kwichi baka ibi tuta kwichila ku appui wa gouvernement wi tut mais kan gouvernement kir mu tu appuyer ni ma tut bin chibuj balongo makandi bi stat junior cho katwa wi ko hal. Afaka tata Faustin ba baluni balunga taluni boss bikelnet ya twinu fulujo bwane ya imijimba ya Licom TV Eric Ilungameja iwendeni kwitu fatula nanka alibu kaskabambi iwendenu longolol bios bitu ikwi bitenden twisamwabo Junior Cho ijamim na bino ambil bwane ya kuitut kubafu mbuya chowa kachish mwakaje kuhali nanka tuingechila chikolikola tata Jeskalo Kalombo itumvija bwane ya imu constate imuta lok bien kaja chinganchi tuli kuikulong lelo bwaneya tutal mushini wa kusove mbuya chowa ni misoko ya kuitutu yosi endani kufwe. Ok, wafak tat journaliste bwaneya twaluku kulufu kuturiok twaluku bitochi kuturiok tuikulengel muna ba kule muta muisambo bwane avec la volonté na kumfuna shimwane Faustin Balesh bwaneya volonté wa ba lulombol ni baba ba lulombol bat boso bika ni volonté mulengel bitwesi ba ko hal bwal ko la babi kala bangata en charge bien entendu bari maguto ngata en charge kaba ko la lukil luhetu lwa kulongolo na baba baba an babi in bangata en charge ben boko solo bika fiku charge ben biko so babi in baba lu bari boko kulongolo baba kaba ini makanda kuleka makanda bika ni moya bo mwa kuibi dénoncer ni babi na shwa ba dénoncer badi mwa kuika ni volonté wane tulongolo kaba ini volonté au kika tubakle bone. Donc kuhingwa hanyim kuri partager ni bari kumut kuitut ni tut bin bajo balombola tudi à la base wa biosaki kabe kamana munu lolong ma émission mo ki ko bush bat ki ko kujul bat kumindima kuite ku butok veut dire ku vérité. Voilà ya ule bwa ku dénoncer nya lilolonge mukati mwa bata ilolombwa ne ya kuitut kuhinga eyo na uwa mwina mu mwin FEC. Eyo. Fédération des entreprises du Congo tamne benden mushinge eyo mu secteur wibu par exemple bilolongwa ne bata kubyala kakumweka echa kuituta kakumweka bata ibunganya. Bwal yaki na kwambil kuno ko kuituto njili yosi yifu nashi président de la république mu ibital mutalo ne bitu yosi bifu ina di njili fois président unu unyingala lu ufululu monde effectivement hadi njili fois njila ide à la base bwal bo commerçant kwa lukunoko kuikumbushi mai kwa esi ka njili mulengal twakar tulong sei kwabo machine ma mo charger bit tulong 2 semaines bwa ku fe kumbu ko nan kulu hoto donc ilutat lo angel. Nakonvuneya lutata ludi ba commerçant habwala bwanjil ibwala bwakwala bwala bwibili ba commerçant kwa bahohon bahon bwa chinyi bwa tracasserie. Tracasserie kudi fiscal ni parafiscal. Parafiscal, exemple chilejil tu chike china kamwa kukuleje ni umwin tataloko badi ni myoto kala ikwa biteka hantu hamabu iteka mabu achin yendel munjili futi bitadi byambulu matadi kadi kakuyi contrepartie, kakuyi retour njil kabai balongolo chip falang batutu bent bainai ndege riwa bios machine mos masususuka ba mateka hantu donc ikuhingwa hanyim. Kabaka jibu ja bunji ja jije bilonge naka tamne ya ben batutu makuta mu balebam. Eyo. Kabai balongo kabai balongo kuchitia neya kutubanga nji kutoka kuhinga katakwa nuna chini ya kulongo nabwa ichini. Tudok ni bawa kutu mu niveau national, tudi bawa kutu mu niveau provincial madil min mosa babe si bibo obligé que ça soit mu niveau provincial ou national bwaneya hanu ya mu vacances parlementaire nui ni doléance ya kubas e si bibital na budum na bu ibwa kwanga tkabide atu bisa samba bibi anga tuba kibitwal ku bukalengo bwa province ni ba ya ku nation banga tuba kibitwal ku bukalengo bwa nation de manière que changement hamwek développement ekalok. Afak tat Jeskalo. Eyo. Tat manjos ilunga ubie yo bale bituleje maboneya unyumutali bie mujingando wendufu mbuya chowa ya wendufu bubu secteur ka ire yilma bataneya cha binvina ngandi ya bafu. Merci Junior Cho abakwambili mukulebe kwamina balebe neya musoke mufukin mufu ma secteur mosto buhanu jojo janga ni Jeskalo unyimba commerçant mu salamu yimutali bilengel mujana bakwa malgré difficulté bamwe ne bende balongbisha bende bayoko kuhala me kudi bakwa bosi bahete difficulté mbatu bos katuina na tubelu lumto owa uduma kwete difficulté bilonde sel peut-être ku gestion uduma vulu ko lumu jojo jojo ne ya balolong ching hade bienze ne ba bib makuta ainsi de suite baba de bib makuta yakali kamne banji bikal bammanyi ne ya chiri mwakal budurwa ya babu iching chiri mwakal bude voir ya babu iching dibi di mutu bi manyigna parce que nashi droit ba ku revendiquer bikangali ikal mumanyika awdu mumanyika ibikasakan kibwal ka mina kala lemne ya yi fek parce que yi umvu bita peut-être mud bat ba de ulombol bos ka bay bumvuto afikish bat mu kumvu boyi di ba dina she réclamation ikakali yenzeka bilengel bu mutu le leb chanjil jili yisusuk chabushu jili yisusuk nun batal mi takali yendendu munjil ka ba kai ni tuba de na ikalto or jili nan manyigne ya pour la dernière fois, ça doit relever vers les années 80 ou quelque chose comme ça. On a comme toba bwikili ibalal quand même mafuk mafula yakadi kaman bwane ya bi longolola ba hing bi tok bial kabida bamon mo kutu longolole kabak bi bi longolola ni bilal ni bios adapté ku type wa ma anje mendendelo kabak kichaka chikengene bitulongolwele. C'est l'économie en fait. Ukoko biose. Waluko ini fola nkuni chuli mwakulongto. Buibu tatu manjos. Kuhingwa anyimu, kufukwa ngandi. Biji politiki echa biji mchibachikuwa. Bon. Mumishindi ostani manyigneya namba kunwa mine mumuta muchitu ibikane mobilité ascendante wa mutu kamane haikuhal mutu wose. Nayi wa opposition, nayi wa pouvoir. Bato soka kamne tulongbesha tuikuhal. Or mon économie tous les l'utilité totale c'est la sommation des utilités marginales. Donc tu angatene hoka mkwi kuhal longe for, hoka mkwi kuhal longe for, hoka mkwi kuhal. Asa sanga isbitu yo sasa sanga nimsokolombisha wendu kuhal. Mais kulima entrave, hein, kulima obstacle. Bari mwakulonge peut-être mutu ibihanga dik mwakulonga mwa kabibi wuluto. Dibar mutu yen tata to wagle na longchi bwana muni mwakusabuka. Ai mwakusambuka hina. Talbu mutu dikabako. Shilali shalwil menacé katop kakosoka kamtambai kakosoka c'est que fatalement tout le monde mwa kukurir enclavement et ça pose un problème. Or kunoko tutu yakabika mneya tukali tu communiquer bintu bindi bina tukumakalaka bin mataba bin binganyi nganyi hade bina bin mulalil bakwata bendu baheti byabto mutini mutu nwenzi on progresser parce que mumushindur batwendu batata mto utalanchi tkahanchi man quelque part ainsi de suite mumusoko mpapa tamilanga vérité ou mwenda kanom sasa ngano il y a aussi des bâtiments qui ont poussé ça et là il y a ban bangan bende balonga on va quand même pas dire que tout bon tout baf wanka tin mangu futo mais ne ya mwe hatu tout comparer. Tusasangana bune kabini bienzeka bilengele menemene mwakadi mwa kuenzeka to. Là, il faudrait encore faire un effort bwa kulongombisha, bwa kulongolola anyi bwa kulengecha. Donc nalanga neya mumbu ya chowa Ouais. Bafufuti bitaji ayo. Nanka bale mwaboneya lwil kachishoka, katobu ikakosoka, kamtambaya ikakosoka, lukongo lwa mimi lwaneya volonté wane kulongela bin ng'anzi bin mumbu yecha bin mulwili udi mu politiki yecha echo nyumwakala kutambukayi. Bon, en réalité balele mchinganyoko mneya kuchinga kwanza anzu webuha wamoni mwa kuikuno shitu lwang lwang emule balele nang me kituti kitulang netu hetu bat ba michi milengela bari mwa kuikal balangile bat. Donc, bajonga bayakani michi milengela. Man papa twanji tumvwangana misoko yitutu yose idi ni mapayage, idi ma DG lo, idi ni binganyinganya mama DG dat ni bikwa bikwa, c'est de l'argent non qui entre mukakamkulebne ituti yayai kayina ni kumbani bwane bitulangi lokumeshi bwa chiti chibwa ne turi mwa kuichidi byetu kuno ku source gain. Bon, bibi kali bitrene bidi bitrene mu niveau we ni chidani mangisha neya turi byetu ni baye Elias iba bari mwa kuitulongo kuitulongo suivi wa bina bito bwa kutalle turi mwa kulombisha anyi turi mwa kuheto mu byetu bichi bitadi bide ba futu bata. Réellement, il faudrait que parti mungu abo hay mu investissement kin gamne galu wenzekala mbutambo mto enzeka mu mwabudu ma priorité bale bwa twale bwa chilali chaka tobu chitu choko ese ka chilali ka ke bati mo kulongolola mu mtanchi muke ha injil mwilo balama kana ngani ngandanje. Ça serait bien, mais eta wanjilao tuliboko so mun ku ngandanje ka ni chichilali chinchu chiko mwanza, c'est un problème. Hamitonda hakati bati balambela hakatobwa nabakuisanga msula wakati miwul mulongo mune muitut e baba jam na bichimene di bilolong bishto e chi lu mudi mushalo wa butambu bwa mwene ditu chilamba na wale mne chidi menase ku arrière kututu bwa kuyi kututu kulula kudi mwa lukundu tubinji ni binganyi nganyi kamtambayi, c'est un problème. Donc yakati bikamane bitabi kali bi bilongo lola anji bibita di jour, mais parce que des choses comme ça est ce que bi mwe buma urgence mama kengel ne ya ba bibilong luang luang, parce que on sent que il y a danger, il y a risque ke misango mo sanga tutumba tentugombe ini miseyi nuni ya mukachi mwa misoka itobe bwakutu twajichinyi bagombe miseyi ya mukachi mwa misoka me bamanyi ko sine tuda kalini kuno ko kudulongo ne jilo approvisionnement wa bitu bitwedela bihatuka, parce que ben ko j'étais dernièrement mukachi sam, c'est pas kachi sam qu'on avait vu là bwachi bwachilambu chichikosekachi. Donc bakadi kamene ya ku restaurer bitabi ku rétablir rapidement pour que bitu bikalok imagine que tu kamnan matubu dimbuto tulele banash mama en terre bâtie am en terre battue, mais il tek bilengel mushindu waneya tukal tout communiquer facilement, ainsi de suite, parce que même pour le commerçant, c'est la rotation de son stock qui fait que il m'a réaliser ma revenu ni yuko calculer lutatu hade baleba. C'est parce que pour la plupart du temps faut ma forfait. Or quand vous payez le forfait par mo gugu fuchi mo fuchi bwa nimba basanga nturto nga tuvung tugal mundu muto bakutula mshinde bakutula wafut. Mais s'il y a une comptabilité tenue, je crois que mutu fufutu ce qui doit payer réellement et puis bitu bien bilengel. Ni bata kaba kwaluka kabili muchisala. Afak tatu manjosa tatu Faustin Mulaja ubyeba mutaloka mujinganda wendu hinganyi mubalu kule mwabo tatu manjosa abalevne ya l'huile echa sabugil cha l'huile chiji menase katobu gwino ko banetu inganda njika kalambi kamani ko mwanza ngwa kwika chisungu kumajini mitutu mito matu yila bwa kwiku mitutu bwa ku kumisoko yitutu banetu bya kuji bitwele mu masantre kamutamba ya kakachisho kukakulo bijimbi vul esha mivu vul nanka ubye bitwambineya mwabo bwa kuloneya kuitutu kuikuhali kuji muchi jijecha mu politiki ja bine politiki echi volonté wa uitut ka yetu bashika chili mulweli. Tati junior chowa wita wagni lukongo lulengela ba chose ku chose kulengela mauvaise volonté politique michi mibi ya bin politique ya bin chidid kiba lolong, parce que byonsi bidi binyunyulukilana ku bin chidid tuji. Par exemple ni Direction générale des impôts, DGI. DGI damufuta jeskalo susina, mais problème wangilane bin politique bajini muchi mubi wa buloji. DGI, direction provinciale du Kasaï oriental. Tutuna tudi bina mu province wa Lomami. Bitade baswebe bafufutu mu province wa Lomami, mais folang yiya ku Mbuji-Mwanza. Adi yi ku Mbuji-Mwanza mu ministère des Finances, tatu Majos tatu Jescalo yi bamanyika batatali chiffre. Batale province kandi ba produire autant. Baba lower rétrocession bahingishi kwini ko kuri kwa luku mulambo wage sikujizala. Kali mulambo aje fikile mu province wa Kasai Oriental ku direction ya DGI. Kumoko ka ba contribuer lu ba tatu Jescalo ba bishika tina ba yeto moi chini. Parce que tout at fufu chitadia ni to ba lo mukala sat fufu chitadia. Retour wa chitadia wa yibwali bulengel action œuvre ba mulongo hoka ku base ba fufu chitadia utalibana ba longo lwela Gilles. Mais ikali ka ba yufu chitadia ba ba longo lo Gilles ku jim. Ka kwetre bi muchima wa fufu chitadia chito. Tujini DGRAD munom. Ressources témoignales li biko abine le bia français DGRAD de ko ngatma nganya ma pénalité ni biko mais fulani yikwe ku Kasai Oriental mais contribuable wa muluhot uri mufutu mwin chitaja hweto mwa chin majil kaba ko ngat mwazi wa kayali bil kombu mujil bwa kulongo lolto bwa kulongo lol jil bikakama lufolang kwa lwala lu chitaji mais chitaji ka baka jabi chifuta chichika lo mudim gujim tujini bwal bo habizan dejerlo chitaji chituta cha province wa Lomami tatu junior cho bilolong majil kumes tubaleb le dossier au niveau politique ba politicien bi tout kabine ba peser to bi yibe di ngom population o tubakulong mais réalité kutu tujini dejerlo o mutal folang ya tuk mu lila muleg mumbu ya chowo il faut la yivul mais rétrocession yikuto kadi mujimu mwini wa ba député bi tout badi ko kulo mami ku kabinda badi ne mujimu kai suivi kai de balong ade ba voter budget provincial mwedi wa babu mu projet wa budget provincial binu lui la muleg ba jomu ni chinga parce que tout babako na lebne mwene dit ni lui ni ngwandanji il ba contribuable majeur incontournable ba province wa Lomami. Les mais je sais que si j'ai une bonne mémoire, lui là, pas moins de 29 millions de francs congolais. Or, tout va évaluer mon franc, que 100 millions, je pense, opérateur économique, que 100 millions de francs congolais. Peut-être, au moins, mais franc 100 millions, Chakatob. Boudé province wa Lomami, kule kutekemenan pouvoir central. Bikel bab ne muchimu wa kukat. Kuitu katutu ba mlash Faustin bo ale ne mlash Faustin na représenter territoire wa Luilina. Kubita jibitu fufut. Ko wakamtamba yimkoso depuis 2015. Mais bita jibi hatu muluil, je sais que kuikal volonté politique kamtamba yimi baka batango. Tatu Faustin bale mwabobwa volonté politique ya volonté politique qui choque. Qui choque. Kabako wa yo nakumka kelka kwa mukana. Ikane volonté politique qui choque. Umuskule mneya toba sungul bibi hech. Echa babuin batu basungul ne nab. Est-ce que lelo tu ne tu regretto bakwa batu akaji kati basungula ba batu akaji mwa kusungul bwane ku kuitut ku hala. Bilane la monsieur Junior Chowa ne akad ni leçon, on akad ni leçon politique. Bwana au yayi mu politique pauvre ba yakakusuma. Na umutala tate mugaji mususuka mais awudi pauvre. Kwa kuvuluka tate mugaji atonza nguvuluka bwana na valo byanya costume. Tudi balong masungulu mabi sans mâcher les mots. Je pèse mes termes. Tudi balong masungula mabi. Batudi basungulu boss ibaki bategete mu pai mu abakwa. Ni kukabinda badi ngom population. Mais bidye bafungishi tudi déjà mu 2022 kiri mu chisata kachitwai ku masungulangana kiri mu chos province wa Lomami ya kalite ni bidye kiri mu chos gouvernement central ya kalite ni bidye badi mu akula mukalina ne to ga bituluish ku FCC ni bikwa OK ni FCC wa ga muluish mais province wa Lomami ni bidye babini batu ga jina ba province basungul bitu to province ab chije balongo loko ha territoire wa Luila ichini ani recette ke ya DGRlo. Katini tukamile bai kuchinsasa wala la recette ke ya dejerlo tudi basungula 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 bibi basungula bwalu wakadi maseba wakadi mwana tamgaji me katini basungula mbut à la place wa mutu wakadi kenga dibuto signor cho ka babini ba député batuji na ba mukabinda bakuya bukabinda sbe yilte ku katob bakiya bayil jambushi bai bafulu bayila njila chilondo bakusabu katob me bafifi katob wa babumbu halmungul ade bagatukwini wa biyoka baba dingon population non. Tudi basungulu masungulu mabia katwini basungulu bat bakumban bo kwachil peuple wa luil mudimto. Est-ce que lelo tumwa pour regretter neya wakaji bakuwa batu wakaji mwa kusungula lelo katwini biba sungu katwini biba sobolom baji bakakal kabai bahita ba député balelepo bilengel ni mumanyike mu chikonto cha atu basungulu makwal ba mu 2006 tusungwil batu ba mulo wa mu 10 bata ba makanda. Parce que ni ana le ba population wa luili mutalok bini bata bayila bakadi biya ni every yakadi tuji batalo tulas tuji province wa Kasai Oriental ancienne formule muiba tuji ni teyadibwe tuji ni foyer social tuji ni epembuy tuji ni banga nyanga bati batalok twakaji ni bana balumba makan bakadi baja balom banyeke gouvernement provincial gouvernement uvuluk mais ababadi bayikukabinda ibavuluka ni mafuma ba c'est pourquoi na balebele tuji basungulu bat balanda population mulom shombi okusungulu bat balanda akamba bakikut baba vuluka population. Donc problème wa politique volonté politique katish ni bat ba volonté politique ka vumwichile mwabo donc bat babi ka vumwichile mwabo afa tatu chiyo kabikuja nanka twakisha tata manjos tata Jeskalo Kalombo tata Jeskalo chitu ni mwakulongelo baneya kuitut kumweko kunabwa ichini tata journaliste bomba jokile kuba ba toi l'exemple wa province. Province wa lomami atule ne ba monsieur les journalistes tukani bidimbisa tantu lek bi aba FCC ni ba kashabi tukani bidimbisa kabini bangulongo contrôle parlementaire kichi balebe cha volonté kabini bangulongo contrôle parlementaire ikutu hatulele ba kuma parallélisme mu avec la bénédiction de toutes les autorités provinciales parce que ce ne sont pas les preuves qui peuvent nous manquer. Mais nous dénonçons, nous les ça mais kulukongu balebne ya katini makarbelong shomu bi hen bato akari makusungula katini makurasungula bato basungula kitu kadiri mundi mubi ichita kam kukuleji bwane i volonté na yi mwini udio kao yi mwika d'abord déterminé bo kadiri peuple mudimu bo kumanyine après 5 ans uyiyok yimkal ni lango tatu Jeskalo ikalo wendo wa labula kuko atwaji kwa bulekela wendo wa labula ukonklir musango bwaneya na conclure bwaneya ni badok ni bakari mo bato akari mo kusungula mtu bwalika queen chideleji bwane ka hando butu to msungulo armo gitulo ngel 4 yarshi 4 chilumbu ichane ni wakari mo kuyok kin mo chance ni ba yok ba het chance mutini mut ani mukal ni volonté wa kwa kadil baz mudi hade kai ni volonté tene tunyungu kan mobilof. Okay, afwaka tata Jeskalo Kalombo tata manjos ilunga nabwa ijija ngaja jija bulekela wala bula kulkonklu tut ni u conclure kabija chitu mwa kulonglelo bwane ya kuitut kuikuhal nabwa ibungani mbwa batu bosi bimanyini kuula mutini muta long chide mwa kulong ichilong correctement mutu wos hamwabindi wa mudimo muta long chide ncha bwa kulong comme il le faut tu yai kuhala misoka bo chin manyika baba député tout le monde le bune ya folangi mwakali ya mubide ya kulong na midimo baba ya kiyanga tabajenyi ce n'est pas ça. Chilumbu chaka chikumba chane ya na yi député wiya ya manyiki na mudimu ndi ya kalonga ya mudimu kai chide mwa kulonga ichingi parce que le tout le monde be shinga ni miandu to yesu de tibwa chingi peut-être kabin men ba tachishe exécutif ao wana exécutif itulonga leto parce que buchilumbu chaka jil kachila ke kanjilwa jilwa nganda jiko papa ça peut coûter quoi? Ça peut coûter quoi même avec les moyens locaux? Pour nous rapidement sans problème. Wala tuli mwakulebu wakamtambai ibulal bunen ainsi de suite. Mais haka akatobwa. Nami mwambira mbako mesa mutsalwe mtu aitoka longa kachi. Esibika lolonga. Donc dibade Bimwemweka na ebitu bya lutatu batu bamanyike bamaîtriser midimu idi mutsha bwa kulonga et puis biyilonga ni disuminyina, parce que député kina ni mudimu waneya tubamwakisha bayi bakaleba kubayi bashala mushika tuto tumwakisha uyu kaleba hadi kwini kwa banda munu bananda munu bishi batutuma moyen bamushindu wa kulonga kaba moyen ide batumia kulonga bikamwane babalonga suivi wakumanyikina moyen yibayi babalonga na ichini bon hikale bashali muchiti cha babanyinangana babashali bavula minu. Bon, cette fois là mwamune yidi akabisi ilutatu mais batu bimanyina nkuula nani manyine ya bitu bidi mwakulongoloka et puis tuli mwakuikwala musoke musoke tutu chibushi chibushi tutu tutu bos tudi bini bwala tutu bos tudi bafunayi tutu bos, nous devons tout faire anbwaneya bwana kuitut kumweko kuikwala parce que batu bietenabo. Apa tatu majosi ayi twakistata. Député ikusungula député i député muta ulelebe kini ulebe bunkusto umaîtriser bidie ulebe c'est pourquoi bigagamneya. Umaîtriser bidie uleba, wale répercussion ikala ma papa. Compétence ni ma capacité megaloka mais tout kusungula wata mungaja wanganyang'anyi pot. Afa tatu manjosi lunga tatu Faustin Mulaja itwambila kubyevu umutala muji kuitut kweni kuying'anyi bikule mwabo atu atali mu province wa Lomami par exemple myabikwa bya beni balongo kuitut nabo ikushala muji komu lukongo lwami luno ikulemneya batu abasobolo mwabo kabiche bapeze echa bijibichi kutali kwibu. Bilengel tatu junior chwa namba kuichileba kuitutu kufwafwa twali balongo masungulu mabiye batuli basungula badepite bitu tukabayi bapeze menemento mukulu manjosi bichileba hina bayaya français ivulumukana me bahehelu kumakasa bikali nikambumbwa bibatene kutu batongok tukakamu bantu ba mujob bavote malwa balongo suivi wana exécution effective ezek mais kuitutu kakwini suivi auto biyiba dingo mbatini verbe ivulumukana. Alors tulelebene ya badepite bitu tubachidok bachidini manda bidi mbibidi bichidok kwaloka bat makasash bapeze bwane population witu alabula ko nika suka adi kakieha kamanda mababu T2 ni tutu bieta population tulom tutu bigane autoprise en charge tuyanga chilbieta charge bwakutalneya chikumbani bwa tutu kulong mu niveau witu tichigan tuchilong bwa tutu balong chikumbani mu niveau witu ni buvu bwa basongole witu bibakwata ade bas udine mugazi kuchibel ulalala mvuluto winuto yelu mvulumat zubwa matan kumat ui jukwa abu isanga ni mwana mukaja mukata bisumbya son mufinguzo shesege utatu buvu bo bukwakwat wanga tumwelu kakambia busoni bwa kumanyisha mudi mwana mukaja mulong population witu twanga tuyanga chilibujitu bwituta bwane baba député bitaba heti bya volonté bwa kwikitu toko chikam ni kutenek executif ni dede executif tujinen aleg makosa. Afaktat Faustin Mulaja baluni balungata nubos bikela bakulata kumijimba ya Licom TV twin fois kijoka yo tuna milbane ya twaka jok nanka tutbina Licom TV alibu kaska bambi wa mulongo bios bibaita kan mwabo misambu osowa et puis Eric Lungameja iwendenda witwata wendu witufatula Junior Choja mim nabakwa kukulela tata Faustin Mulaja, tata Jessica Kalombo ni tata Manjos Ilunga wana fufakijo tata no fayoka ya. Afak tata. Voilà, afak tata ni nun boss wikelnet musanko hal.